Dostlar selamlar. Zamanımızın en iyi filmlerinden birini izledim az önce. Mary Shelley'nin Frankenstein ya da Modern Prometheus isimli romanından uyarlama olan Guillermo del Toro'nun Frankenstein filmini izledim az önce. Yönetmenlik, görüntü yönetmenliği, renk kullanımı yani sinematografinin her bir öğesi bu kadar iyi mi kullanılır? Bu kadar iyi bir şekilde mi seyirciye aktarılır? Ben hayranlık duydum. Guillermo del Toro'nun yakın zamanda Hellboy isimli filmini izlemiştim ve çok beğenmiştim. Dark Horse Comics etiketiyle çıkmış olan Hellboy çizgi romanlarını da almama sebep olan bir yönetmen kendisi. Şimdi zamanın yıpratıcı etkisinden sıyrılıp günümüze kadar ulaşmış ve kendi ismini bu kadar duyurmuş, birçok insanda iz bırakmış. Beni mesela baştan aşağı titreten bir başyapıt kendisi. Böyle bir kitabın film uyarlamasını yapmak çok risklidir. Guillermo del Toro'ya Frankenstein filmi itibariyle hayranlık duymaya başladım. Tim Burton gibi yönetmenlerin hayata bakışında, dolayısıyla yapımlarında ortaya çıkardıkları eserlerde iz bırakmış bir başyapıttan bahsediyoruz ve bu başyapıt o kadar iyi bir şekilde sinema perdesine aktarılmış ki tamam biz bunu evde izledik ama her dakikası, her saniyesi o kadar verimliydi ki tabii ki de farklı dönemlerde yapılmış birçok Frankenstein yapımı izledik. Mesela 1931 Frankenstein benim favorilerimden birisiydi. Günümüzde Lisa Frankenstein isminde bir uyarlama vardı ki çok kötüydü. Keşke hiç izlemeseydim de vaktim boşuna gitmeseydi dediğim yapımlardan birisiydi. Fakat Guillermo del Toro'nun Frankenstein'ı muazzam. Tabii ki de iyi bir cast'ın bunda etkisi çok büyük. Fakat görüntü yönetmenliğini göz ardı asla edemeyiz. O renk kullanımları neydi öyle? Kırmızı rengin çıktığı yerlere dikkat ettiniz mi? Sinematografide kırmızı renk gergin anları resmeder. Mesela Victor Frankenstein'in annesinin giyindiği o kırmızı tülden elbise, varoluşundaki gerginliği o kadar vurguluyordu ki evdeki baba probleminin verildiği sekans ise ailenin oturup beraber yemek yediği sekansta ve orada oturdukları sandalyenin sırt kısmı kırmızıydı. Renk kullanımı beni benden aldı. Dedim ki işte sinematografinin her öğesini bu kadar başarılı kullanabilen bir yönetmen mi? 2025 yılında mı? Sonuna kadar çok keyif aldım. Eğer izlemediyseniz muhakkak izlemenizi öneriyorum. Bu arada videoya like atıp kanala da abone olabilirsiniz. Guillermo del Toro'nun Pinokyo animasyonu stop motion çekilmişti. Zaten yönetmen orada farklılık arayışında olan birisi olduğunu ve yapımlara ne kadar emek verdiğini çok net gösteren bir animasyondu. Çünkü stop motion çekmek, hani figürlerle bunun 10 saniyesini bile yapmak, 10 saniyelik bir hareketi bile yapmak o kadar zor ki. Oyuncular muazzam bir iş çıkarmış. Hani oyunculara diyecek hiçbir şey yok. Victor rolünü Oscar Isaac'in yorumlayışı muazzamdı, lezizdi. Yani romandan evet çok farklı. Farklı bir yönde evriliyor. Ana kurgu temel alınmış ancak birçok detay değiştirilip başkalaştırılmış, dönüştürülmüş ve bu tarz değişimler bence bu tonda ilerledikçe, bu kadar detaycı oldukça sinema perdesinde iyi bir şey ortaya çıkartıyor. Bilmiyorum siz nasıl buldunuz ama beni derinden etkiledi. Çünkü Mary Shelley romanda sadece bir yaratıcının kibrinden bahsetmez. Mary Shelley romanında evet en çirkin olanı yazma gayesindeydi. En korkunç olanı, en rahatsız edici olanı ve bunu bilimin döneminin temel taşlarında yaşanmış olaylarını romanına minik minik yerleştirerek şekil vermiş ve bu bir romana dönüşmüş aslında. İlk başta hikaye çok başkaydı. Belki bunu yayınlarda bir yerde konuşuruz ama sonrasında bu kadar büyük bir esere dönüşmüş işte roman. Aslında her şey bir arkadaş sofrasında muhabbet eşliğinde gerçekleşiyor ve günümüzde 2025 yılında bir yönetmenin belki de en iyi yapımlarından birisine dönüşüyor. Film için ise şu an şunu söylemek istiyorum. Evet biz bir yaratıcının kibrini, bir yaratıcının dönüşümünü bir insan üzerinden izledik. Ama sadece bir yaratıcı hikayesinde bir canavarın içindeki kini, öfkeyi uyandırıp bunu bir karakter gelişimiyle dönüştürmesinden ziyade arka planda yüzlerce metafor dönüşüyor. Mary Shelley'nin Frankenstein ya da Modern Prometheus romanı yazıldığında romantizm akımı hemen hemen her yazarın kalemindeymiş. Keza filmde de bunu bize verdi. İzleyicinin gözünü oymadan, yumuşak geçişlerle ama bir o kadar da sert bir tonda verdi ki bu benim büyük bir doyum hissetmeme sebep oldu. İzlerken gerçekten 2,5 saat boyunca ben iyi bir şey izliyorum ya dedirtti. Evet bizim kanalımız biraz yeni bir kanal ama farkındaysanız ilk defa bu kadar ballandırarak, yüksek bir tondan överek bir filmi anlatıyorum size. Bir kaptan ekibiyle birlikte Kuzey Kutbu'nu keşfe çıkmaya başlıyor ve orada yaralı bir adama rastlıyorlar ve arkasında ona saldıran ayı mı yoksa canavar mı ne olduğu ilk dakikalarında filmin belirsiz olan bir yaratığa karşı duruşlarının sekansıyla açılıyor film. Filmi izlerken sadece yaratan ve yaratılan arasındaki ilişkiden ziyade yaratılan ve yaratıcının çevresindekilerin aynı zamanda belki de önemsizce köşede durduğunu düşündüğümüz bir figüranın bile karakter gelişimini görüyoruz. Bu nedir? Bu nasıl yüksek bir tondur? İzleyiciyi doyurmak tam anlamıyla böyle bir şey. Film bize bir prelude verdi. Sonrasında hikaye 2 kısımda devam etti. Victor'ın hikayesi 1. kısımdı ve canavarın hikayesi, yaratığın hikayesi ise 2. kısımdı. Victor'ın hikayesi kırmızılar içinde başladı. Keza kendi yaratığını tasarladığı süre boyunca da
kullandığı kırmızı renkler muhakkak eldivenlerinde, boynundaki fularda, arka plandaki bir perdede, üzerine örtüyü satan bir çarşafta gibi birçok detayda vardı. Keza ikinci bölüme geçtiğimizde, yani Frankenstein'in gözünden baktığımızda olaylara, yani aslında olayları ondan dinlediğimizde Victor'ın girdiği sekanslarda yine kırmızı renkler hakimdi. Ancak biz ikinci bölümde daha çok anlam arayışı içerisindeydik. Bazen bir hayvanla yakınlaşıp beslenmesini izliyorduk. Sonrasında vurulduğunu ve vücudunun hızla iyileştiğini, yani bir noktada bebek adımlarıyla kendi keşfini izledik. Gözleri görmeyen o adamla kulübedeki diyalogları muazzamdı. O sekanslar çok değerliydi. İnsanın izlerken gözleri doluyordu ve büyük bir anlam vurgusu vardı o sekanslarda. Frankenstein ya da modern Prometheus. Prometheus kimdir? Tanrılardan ateşi çalmış, Zeus'u kızdırmış ve insanlığı yaratmış. Yani insanlığa aslında bir şey bahşetmiş. Ve tabii bunun üstüne Zeus'u kızdırmış bir mitolojik kişi kendisi. Bu mitolojik kişi Frankenstein düzleminde bir anlam bütünlüğü yakalıyor. Yani modern Prometheus derken aslında biz Victor Frankenstein'dan bahsediyoruz. Yaratığın ismi hiçbir zaman Frankenstein değildi. Bu da iyi bir çeviri. İş Bankası ve Yapı Kredi Yayınları'ndan çıkmış olan Mary Shelley Frankenstein ya da Modern Prometheus kitaplarını öneririm ben size. Okumadıysanız kesinlikle şans vermelisiniz. Kanalda Frankenstein çizgi romanları, mangası ve kitabı, üçünü bir arada, hatta belki de bu filmi de katarak bir inceleme kesinlikle yapacağız. Film üzerinden Frankenstein'i tanımlamaya devam ettiğimizde Victor'ın annesinin hamileyken kardeşini doğurmasıyla vefatını izliyoruz ve babasıyla arasındaki o gergin ilişkiyi, babasının adeta bir makine yaratırmışçasına oğluna yüklenişini izliyoruz ve tabii ki de bunun Victor karakterinin psikolojisinde ulaşılmazı elde etme isteğiyle ve annesini kurtaramayan doktor babasındaki başarısızlığı babasının yüzüne vurabilip, bak ben ölümü yendim, sen ölümü yenememişsin ama ben ölümü yendim ve bir can verdim ve ben artık bir noktada senin üstündeyim, hatta bir noktada Tanrı'yla kıyaslanacak bir yerdeyim diyebilme isteğinin ürünüdür aslında yaratık. Victor Frankenstein'in gençlik yıllarındaki bir yaratım sürecine dair ilk adımlarını, kendini kanıtlama gayesini, destek almasını ve bir noktada bu desteği de veren kişinin tabii ki de hiçbir şey karşılıksız olmaz diyerekten karşılık bekleyerek bu desteği vermesi gibi ince unsurlarla hikaye şekillenerek akıyordu. Tabii hikaye bu tonda ilerlerken bir noktada Victor Frankenstein'ın kibrini de görüyoruz. O hırsını, bir şeyleri başardım, siz beni anlayamazsınız çünkü ben bambaşka ileri bir boyuttayım bakışını. Kibir bile bu kadar iyi yerleştirilebilirdi ve bu kadar göze batmadan seyircisine sunulabilirdi. Kitapla film arasındaki büyük bir ayrımın olduğu noktaya geldik şimdi dostlar. Elizabeth karakterinin ilk girdiği sekanslara geldik. Kendisi film içerisinde renkli bir aurayı ve yaratılana aşık olma güdüsüyle hayata bağlılığı bize sunuyordu. Bunu boynundan asla çıkarmadığı kırmızı haçtan anlayabiliriz ki orada bile yaratıcıya şirk koşmak derler ya, onun ötesine geçmemek için belki de kırmızı tonlarda gerginmişçesine, o hissi verirmişçesine Tanrı'ya bağlılığını, sadakatini resmediyor o haç. Ki bu haç biz karakteri ilk gördüğümüz sırada Elizabeth'in boynunda değildi. Kırmızı haçı Elizabeth karakteri Victor Frankenstein karakteriyle tanışıp belki de kendi içindeki sorgulamalara yanıt ararken boynuna takıyor ve bir daha filmin sonuna kadar çıkarmıyor. Hatta gelinliğiyle vurulduğu sahneye kadar. Elizabeth ve Victor arasında bir gerilim de vardı ve bu yaratıcı, yaratılan ve bir insanın bunu yapmaya kalkışması etrafında dönen bir gerginlikti. Ve ikili arasındaki bu gidiş gelişler de bir noktada izleyiciyi romantizm öğeleriyle ekrana kilitliyordu adeta. Bir sekans vardı ki Elizabeth karakterinin filmdeki tonunu, izleyiciye ne verdiğini gösteriyordu. Elbette Victor ve Elizabeth karakterinin dans ettiği sahneden bahsediyorum. Victor ve Elizabeth dans ederken arka planda insanların renkli kıyafetlerini görüyoruz ve bu bir noktada hayatın canlılığını vurgulayan bir şey. Ki filmin Frankenstein olduğunu hatırlarsak yaşayan ve yaşıyormuş gibi olanı vurgulayan o soğukluk ve renk paleti muazzamdı. Hikaye tonunu hiç kaybetmiyordu. Yani hiç şu olmuyordu. Ya yavaşladı burada, sonra bir yükseldi. Bu gerçekten çok büyük bir sanat filmiydi. O kadar çok beğendim ki hala tesiri altındayım. Elizabeth karakteri yaratana ve yaratılmış olana o kadar büyük bir hayranlık duyuyor ki buna duyduğu saygıyı böcekleri inceleyerek gösteriyor. Ve zaten bu da Victor karakterinin Elizabeth karakterine karşı kırılma noktalarının en sonuncusuydu. Orada tamamen Elizabeth onun için başkalaşıp bir noktaya ulaştı. Filmin hikaye anlatıcılığı tonu çok iyiydi. Yani ilk başta biz Victor Frankenstein'dan dinliyoruz. Sonrasında ikinci bölüme geçiyoruz ve yaratık üzerinden dinliyoruz. O hikaye anlatıcılığı tonu hem bizi olay örgüsünün içine çekerken evet bunlar mı olmuştu diye hikayeye girip bir anda hikayeyi yaşatıyordu. Normalde bu masalsı ton kullanıldığında bazen izleyici ekrandan uzaklaşabiliyor. Filmin içinden çıkabiliyor. Ama beni şahsen gerçekliğe döndürüyor gibi oldu. Yani kendi hayatıma değil, evet doğru, bu hikayeyi Victor anlatıyor, bu hikayeyi yaratık anlatıyordu noktasına taşıdı. Bilim insanı alıp bambaşka bir noktaya sürükleyebilir, hataların merkezine koyabilir ve bilimi üreten kişi bunu fark etmeyebilir.
olabilir. Harika ve o kadar doğru ki Victor Frankenstein sürekli kendisini bir noktaya ulaştırma çabasında ve o ulaştırmaya çalıştığı çaba da onun ta çocukluğunda annesinin kaybıyla kendi içinde derinleşmiş ve bir rüya ile birlikte onun zihin dünyasında anlam bulmuş ve bir yere oturmuş ve değiştirilemez. Ta ki pişman olana kadar. Ki pişman olduğunda da zaten bir şeyleri değiştirmek için ne kadar geç olduğunu gördük ve o final sahnesi, o sahne benim için bambaşkaydı. Hani bu filmi belki de bu videoyu çektikten hemen sonra bir kez daha izleyeceğim. O kadar iyiydi. Victor Frankenstein karakterinin aslında kendini çözümleyemediğini biz Elizabeth karakterinin günah çıkarmak için konuştuğu esnada Victor'ı tanımlarken kullandığı grotesk kelimesiyle Victor'ın gözlerindeki o böyle anlamsızlık, çözümleyemeye çalışma ama bir noktada da anlam verememe ama bir noktada da anlayabilme ifadesi vardı ya, tam olarak orada oturuyor izleyiciye. Yani en azından benim için öyle oldu. Bu sekans dedirtti ki evet, karakter henüz kendisinin ne yaptığını ve yaptığı şeyin nereye ulaşacağının farkında değil. Bu sebepten de Elizabeth'in ona bu şekilde bakıyor olmasını anlamlandırmaya çalışıyor. Elizabeth'in Victor'ın kapısına geldiği bir sahne vardı. Orası da çok büyük bir anlam taşıyordu. Yaratılışa ithaf edilmiş bir anlamdı bu. O kadar derindi ki Victor ve Elizabeth bir kelebeği kafeslemişlerdi. Victor'ın yanına gidiyor ve diyor ki kelebek seni özlemiş ve orada aslında yaratılışa bir gönderme yapılıyor. Sonuçta bu kadar ömrü kısa ve bu kadar muazzam bir canlıyı kafesleyip kendi avuçlarının içinde tutuyorlar. Elizabeth'in kelebeğe bakışı ve Victor'ın Elizabeth'in peşinden giderken kelebeği önemsemeyişi var ya. Bir filmin en önemsiz gibi gözüken sekansı bile o kadar çok önem taşıyabilir mi cidden? Taşıyormuş. 2025 yılında izlediğim en iyi film ve bu filmin birçok ödül alması gerektiğine inanıyorum. Özellikle görüntü yönetmenliği ve yönetmen üzerinden kesinlikle ödül alması gerektiğine inanıyorum. Keza bu bahsettiğim sahne var ya, bu sekansın bitiminde yeni bir sekans başlıyor ve orada Victor kırmızı bir şemsiyeyi alarak Elizabeth'in peşinden gidiyor. Kaybetmenin gerginliği. Evet, sinematografik olarak bir metin yazıyor olsaydım muhtemelen bu sahneleri tam olarak bu başlığın altında incelerdim. Peki gerilim filmin en önemli, en can alıcı noktasına yaratık canlandı ve Victor uyurken artık onu izliyor ama acı çekiyor. Çünkü geçmişi yok ama bir zihni var. Yaratıcısına benziyor ama ondan çok başka bir noktada. Bir şeylerin farkına varmaya çalışıyor ama bir şeyler eksik anlamak için. Hani bebekler de bu şekilde büyür ya, ebeveynler ya da çevresindekiler bir bebeğe bir şeyi öğreterek onu büyütmeye çalışır. Oysa temelinde bebek zaten kendisi gözlemleyerek öğrenme aşamasındadır. Ve bu sanıyorum 5-6 yılı falan alan bir süreç oluyor. Ki biz yaratığın ne kadar zeki bir yaratık olduğunu görüyoruz. Victor'ın o saten çarşaflardan uyandığı sahne var ya, kırmızı saten. Tekrar söylemiş olacağım ama renklerin kullanımı sinematografide çok önemlidir. Yaratık Victor'ı izliyor ve Victor o sırada uyuyor. Üstünde kırmızı saten bir çarşaf var. Ellerinde kırmızı bir eldiven var. Uyurken ellerinde kırmızı bir eldiven var ama üstü çıplak. Elleriyle yaptığı şeyin huzursuzluğu içinde uyuyor aslında. Yaratığın söylediği ilk kelime yaratıcısının ismiydi Victor ve onun için çok büyük bir şey ifade ediyordu. Hatta tek bir şey ifade ediyordu. Varoluşu. Çünkü zaten bunun dışında başka hiçbir şey bilmiyordu. Bir tek Victor'ı biliyordu. Çevresine bile bakmadan karşısında hareket eden bir varlık vardı ve onun hareketlerini, onun davranışlarını inceliyordu. Onun gözlerinin içine bakıp kendini görmeye çalışıyordu belki de. Çünkü kendini bulması gerek. Çünkü yaratık zeki ve kendini bulma arayışına da girecek bir noktada. Ne kadar çevresini tanımasa da filmin ilerleyen dakikalarında da zaten böyle oluyor. Fakat biz Victor'ın ne kadar sabırsız olduğunu görüyoruz. İlk başta dedim ki evet, öğretecek, bir şeyleri ona verecek ve yaratık onunla birlikte öğrenecek ve o şekilde bir dönüşüm geçirecek dedim. Ancak Victor'ın sabrı buna yetmedi. Yaratığa bir şeyleri öğretmeye çalışıyordu fakat buna tahammül edemiyordu. Çünkü yaratığın söylediği tek bir kelime vardı: Victor. Ta ki Elizabeth'le tanışana kadar. Elizabeth'in yaratığı ilk gördüğü sahne karanlık bir atmosferde geçiyor ya hani, ve orada Elizabeth'in giyindiği elbisenin rengi adeta çok canlı bir mor renge dönüşüyor. Ve Elizabeth'in üstünde biz ilk defa mor rengi görüyoruz ki bu aşkı, tutkuyu simgeler ve bu sekansta Elizabeth'in yaratığı ilk gördüğü sahne. Ortam ışığından kaynaklı olarak Elizabeth'in giyindiği elbise mor rengin canlı bir tonuna dönüşüyor ve o süreçte yüzünü açarak yaratığa kendini gösteriyor ve ona aşık oluyor, hayranlık duyuyor. Çünkü Elizabeth zaten hayatı boyunca farklı bir şeylerin arayışında olduğunu ama ne olduğunu anlamlandıramadığını, bu sebepten de belki de yaratıcıya hayranlık duyduğunu ve bu sebepten de zaten yaratıcıya hayranlık duyarken yaratıcının yarattıklarına da izleme arzusu hiç dinmiyor. Ve
yaratığı gördüğü saniyede onun etkisine kapılıp gidiyor ve aralarında başka bir bağ olduğuna inanıyor. Romantizm akımını sinema perdesinde tanımlamaya çalışsaydım direkt bu sahneyi koyardım. Fakat buradaki romantizm sadece sıradan bir aşk olarak değil, içten gelen bir arzuyla, o tutkunun bütünleşmesiyle ve bu bütünleşmeyle karşısındaki kişiye tutuklu kalmasıyla alakalı. Keza Elizabeth birebir bunu yaşıyor. Hani bir aşk meşk meselesinin çok ötesindeki bir olay yaşanıyor burada. Tabii ki de bu filmin içindeki Adem ve Havva metaforlarının zaten kitaptan geldiğini birçoğumuz biliyoruzdur. Hatta kitapta yaratılışa o kadar çok referans var ki ve yaratılışla ilgili olan birçok yapıta da gönderme var arkadaşlar. Hani bu sadece filmin özelinde durduğu bir şey de değil. Ki filmin final sahnesinden hemen sonra ekranda bir söz beliriyor ki bu söz de Lord Byron'a ait. Peki Lord Byron kim? Bu eseri benim şu an elimde tutmama sebep olan kişi. Yani Lord Byron olmasaydı belki de bu eser şu anda olmayabilirdi ve biz bu filmi belki de izlememiş olabilirdik. Ki filmin kapanışında geçen o sözde nitekim kalp kırılır ama kırılsa da atmaya devam eder. Yaratılışa gayet uygun bir sözdü. Bazı mistik metinlerde yaprak metaforunun Tanrı'nın varlığını hatırlattığını, yani ağaçların o dolgunluğu aslında bir noktada Tanrı'nın da bereketiyle anlam bulabiliyor. Bu filmin önemli referanslarından birisiydi. Yaratık Elizabeth'e bir yaprak verir ve Elizabeth o yaprağı son gününe kadar yanında taşır. Düşündükçe ürperiyoruz. Yaratık ilk yaratıcısının ismini söylüyor. Sonrasında Elizabeth'in ismini söylüyor. Elizabeth'te bir yaprak var. Bu yaprak Tanrı'ya bir referans ve bir Tanrı tarafından değil, insan tarafından yaratılmış bir yaratık tarafından o kadar özel ki, o kadar özeldi ki. Keza bu sekanslar aktığı sırada biz Victor karakterinin bir noktada ne kadar sapkınlaşabildiğini gördük. Ve bu sapkınlık tamamen onun kendi bilişsel zekasıyla alakalı, motorlarının durmasıyla da alakalıydı yani. Yaratığa işkence ettiği bir sahne vardı ya, ona bir şeyleri öğretirken. O sahne acayip rahatsız ediciydi. Hani orada ekranın içine girmek ve Victor'ı boğazından tutup geriye itmek istedim. İşte bu nokta çok önemli. Çünkü Elizabeth karakteri seyircinin vicdanı olarak, seyircinin empatisi olarak filmde yer alıyordu. Bunu iddialı bir şekilde söylüyorum. Yönetmen Elizabeth karakterini filmin akışındaki bir karakterden ziyade seyircinin vicdanı, merhameti, empatisi olabilecek düzeyde repliklerle senaristine doldurtmuş. Belki bunu sık sık duyacaksınız. Asıl canavar kimdi? Ama bence bu film asıl canavar kimdi sorusundan ziyade asıl canavar neydi sorusunu izleyiciye veriyordu ve bu asıl canavarın ne olduğu ise insanın hadsizliğiyle anlam bulabilir benim açımdan. Çünkü Victor karakteri yaratıcısına kafa tutuyor. Ben ki mizah diliyle bir şeyler anlatmayı çok severim. Ancak bu filmi o kadar ciddiye almak durumundayım ki. Çünkü çok beğendiğim bir eserin uyarlaması. Bunun başka bir alternatifi olabilirdi eğer film kötü olsaydı. Ama film muazzam. Victor sürekli bir pişmanlık halindeydi yarattığı şeyden. Ancak yarattığı şeyi yarattığı yerle birlikte alevler içinde bırakıyor ya, hani bu zaten rüyasına bir referanstı. Ki bu zaten filmin içinde filmin kendisine bir referanstı. Victor rüyasında bir melek görüyordu. Bu meleğin ateşler içinde olduğunu ve bu meleği aslında çok eskiden de zaten rüyasında görmüştü. İlerleyen dakikalarda bu melek maskesini çıkartıyor ve orada bir iskelet, kuru kafa olduğunu görüyoruz maskenin altında. Ama öncesinden bahsetmek gerek. Victor pişmanlık duymaktan hiç vazgeçmedi. Hatta o kadar pişmanlık duydu ki yarattığı canı alma hadsizliğine ulaştı. Yani birebir Tanrı ile boy ölçüşüyordu artık ve zincirlenmiş yaratığın olduğu yeri yakmaya başladı. Fakat yanarken yaratığının Victor diye haykırışlarına kayıtsız kalamayıp geri döndü. Belki de orada yaratığı kurtaracaktı. Ancak orada bacağından oldu işte. Ve hala biz Kuzey Kutbu'nu keşfe gitmeye çalışırken buzullara takılmış bir geminin içinde bir kaptan ve mürettebatının Frankenstein'in canavarından kolladığı bir odanın içinde dinliyoruz. Ve ikinci kısma geçiyoruz. Artık yaratıktan dinliyoruz hikayeyi. Onun nasıl öğrendiğini, nasıl keşfettiğini, nasıl ilk dostluğunun ne olduğunu, hafızasındaki kayıp parçaları birleştirdiğini ve ilk intikam hissinin, öfkenin içinde uyandığını ve çaresizliğini izliyoruz. Çünkü yaratık bir mana arayışında. Yaratığın hikayeyi anlattığı kısımda Maslow'un piramidinden yola çıkmamız gerekiyor. Çünkü yaratık öncelikle kendini güvene alıyor, karnını doyuruyor. Yani temel ihtiyaçlarını karşıladıktan sonra öğrenmeye başlıyor. Ve bu öğrenme aşamasının çoğunluğunu kulübedeki gözleri görmeyen adam sağlıyor ve onunla bir dostluk kuruyor. Ve bu yaratığın en uzun süreyle dostluğu oluyor. Ve arka arkaya dizilmiş bu sekanslarda biz ne görüyoruz? Yaratığın merhamet duyabildiğini, kulübedeki aileye destek olduğunu ama ailenin tabii ki de bundan bir haber olduğunu ve gözleri görmeyen adamla da iletişim kurabilmesinin sebebi zaten görüntüsünü görememesi. Çünkü kim öyle bir görüntünün altında dehşete düşmeden durabilir? Bu sağlam bir yürek ister. Sevgiyi, merhameti, dostluğu,
yokluğu böylece öğreniyor yaratık kulübede ve öğrendikçe de aslında daha çok sorgulamaya başlıyor. Yaratıcısı onu neden yarattı? Onu neden bu kadar çaresiz, neden bu kadar çirkin, sevilmeyesi bir varlık olarak yarattı ve bıraktı. Yaratığın farelerle dostluk kurabildiğini de gördük. O kadar içten sahnelerdi ki. Evet, yaratığın aldığı yaralar iyileşiyor ve ölmüyor. Ölümsüzlük formunda. Ölümsüzlük de zaten yaratığın yalnızlığını sonsuzluğa kadar süreceğini söylüyor. Yaratıkta bir istek uyanıyor. Yaratıcısından intikam alma isteği. Öğrendikçe zekası gelişiyor. Zekası geliştikçe çözümleme yeteneği artıyor ve aslında insanın altında gibi gözükse de insanın üstünde bir forma dönüşüyor. Zaten Victor Frankenstein de aslında bunu amaçlamıştı. Sadece farkına varamadı. Ve gelelim görsel stilin, kompozisyonun devasalaştığı yere, yani Frankenstein'in yaratığının öfkesi sonucu kendini kontrol edemeyişi ve kulübede tanıştığı dostunun öldürülmesi üzerine kurtları ortadan kaldırması ve ona saldıranlara sınırsız güçle ama bir noktada da kendini sınırlayarak kendi bir çıkış kapısını açtığı sahneye. Yaratığın dehşet saçmak için adımlar atacağının verildiği ilk sahnelerden bir tanesiydi. Elbette her şey değişebilirdi döndüğünde kurtlar saldırmamış olsaydı ve suç onun üstüne kalmasaydı. Ancak zaten artık yaratıldığı yere gitmişti, oradan bir adres bulmuştu ve geriye kalan tek şey ölümsüzlüğünün de verdiği güçle yola çıkıp intikamını yaratıcısından almaktı. Mary Shelley romanında yaratıcıya haykırışı da çok başarılı bir şekilde vermişti. Yani Tanrı'ya derdi olan bir hikaye var aslında burada ve film de bunu vermiş Frankenstein bölümünün sonlarına doğru. Alenen verildiği kısım burası tabii. Yoksa filmin ilk dakikasından son dakikasına kadar yaratıcıyla bir problem mevzusu bu filmin içinde karakterler çerçevesinde tartışılıyor. Kimi zaman yaratıcıyı hayranlıkla, kimi zaman kıskançlıkla, kimi zaman ise onunla yarışarak, kimi zaman da yaratıcı ve insan arasındaki hiyerarşiyi kabul ederek ilerleyen bir filmdi. Yönetmenin, senaristin iyi başardığı bir diğer nokta ise Frankenstein'in canavarının düğün günü gelmesi ve ben de bir eş istiyorum. Benim kadar çirkin, benim kadar yalnız, ki kitapta keza böyle söyler. Böylece ikimiz birbirimize sahip çıkacağız ve ikimiz birbirimizden korkup kaçmayacağız. Tıpkı diğer insanların benden kaçtığı gibi. Böylece onunla ölümsüzlüğe gidebileceğim çünkü ben ölemiyorum. Beni öldüremiyorsan bana benim gibi birisini ver çünkü ben yalnızlık istemiyorum diyor. Elbette Victor bunu kabul etmiyor çünkü bir tık daha akıllanmış bir noktada ve diyor ki tekrardan bunu yapmayacağım. Ürerseniz ne olacak? Sonrasında Elizabeth beyazlar içinde ama o boynundaki kırmızı haçla sahneye girer ve yaratığa doğru ilerler. Ona duyduğu aşkı tekrardan onun gözlerinin içine bakarak ifade eder. Ona sarılır, sımsıkı sarılır ve Victor yaratığı öldürebileceğini umarak ateş eder. Halbuki Elizabeth ölür çünkü yaratığa o denli vurgun aslında. Tabii Victor karakterinin petpaye bir karakter olduğu sekanslar bunlar. Bu sebepten yaratığın Elizabeth'e saldırdığını söyleyerek kendini aklama cesareti gösterir ve burada kardeşi canından olur. Zaten kitapta da bütün olay kardeşinin canından olması üzerine yolculuğa çıkmasıyla ve kendi memleketine Frankenstein'in gitmesiyle hikaye ritim atlar. Tabii filmde çok daha başka noktalardan yedirmişler ama bence bu bambaşkalık çok keyifliydi. Ve artık aralarında uçsuz bucaksız sonu olmayan bir hırs başlar. Frankenstein yaratığını yakalamaya çalışır. Yaratık ise ona acılarla, işkencelerle kendini sunar ve der ki evet beni kaldır ortadan. Çünkü yaratık acı çekiyor, çok acı çekiyor, gitmek istiyor. Ama gidemediği her bir saniye yaratıcısına kızıyor. Ve gelelim gözlerimin dolduğu hatta ağladığım o sahneye, final sekansı. Zaten duygusal bir tipim. O sahnede kalbimden vuruldum adeta. Victor'ın af dilemesi, isimsiz kalmış yaratığımız ise onu affediyor, bağışlıyor ve en önemlisi sonsuza kadar bir noktada acı çekmeyi kabul ediyor. Çünkü bundan kaçamadığını da fark ediyor. Hala hatırladıkça böyle duygu doluyorum. Kalbim sanki yükseliyor boğazıma doğru. Ve Victor Frankenstein ölmeden hemen önce yaratığına veda ederken şu sözleri söyler. Çünkü kendisi bu dünyadan gidecek ama yaratığı acı çekerek sonsuzluğa doğru yol alacak. Bunun da farkında. Bu yüzden de pişman. Bu yüzden de özür diliyor ve diyor ki yaratığına hayattayken elinde yaşamaktan başka ne seçenek var? Yani bir şekilde yaşamın anlamını başka bir şekilde bulmasını ona öğütlüyor aslında. Bu cümlenin, senaryodaki bu cümlenin anlamı alenen bu. Tamam, şimdi şunu kabul ediyorum. Kitaptaki yaratıktan bir tık daha fazla romantize edilmiş bir yaratığın hikayesini biz izledik. Ama yine de harikaydı. Vedalaştıktan hemen sonra buzullara takılmış mürettebatın olduğu o gemiyi ittirerek yollarına devam ediyorlar ve burada çok önemli bir çıkarım var. Filmin ilk dakikalarında kaptan Kuzey Kutbu'nu keşfetmek için çok inançlıydı. Bu göreve kendini çok adamıştı.
kalmıştı. Ancak tüm hikayeyi dinledikten sonra, yaratığı kendi gözleriyle gördükten sonra karar değiştiriyor ve diyor ki geri dönüyoruz. Kuzey Kutbu falan yok. Aslında Frankenstein ya da Modern Prometheus öğütleyici bir dille bize Victor Frankenstein karakterini tanımlar. Öğütleyici bir dille onun yaptığı hatalardan ders çıkarılması için kaleme alınmıştır. Adeta öyledir. Kitaptan güzel bir noktada farklılaştığı yer ise filmin yaratığın sorgulamasını daha romantik bir noktadan izlememizi. Kitapta da anlatıyor yaratık kendi hikayesini ama filmde anlattığı bambaşka detaylarla. Evet, ana kurguya sadık kalmış ama bambaşka duygularla, bambaşka yaklaşım şekliyle, kendi içindeki affediciliğiyle şekilleniyor ve film o yüzden çok iyiydi. Hatta bir tık daha ileri gitmek istiyorum. Şu ana kadar kitaplardan, edebiyat ürünlerinden uyarlanmış en iyi filmlerden birisiydi. Biliyorum uzun bir video oldu ama benim çok sevdiğim bir eserin filmiydi. Kestirip atmak istemedim. Böyle detaylıca sizlerle konuşmak istedim. Hatta belki canlı yayınlarda birlikte Frankenstein ya da Modern Prometheus isimli bir romanı da okuruz. Değerlendiririz. Çizgi romanlarla, mangalarla kıyaslarız. Çünkü çizgi roman uyarlamaları da var birkaç tane çeşitli. Aynı zamanda Junji Ito isimli mangakanın yazmış olduğu bir manga da var tabii. Belki bunları da konuşuruz diye düşünüyorum. Neticesinde çizgi roman içerikleri üreten de biz bir kanalız. Yayınlarda da konuşalım istiyorum. Sen filmi beğendin mi? Bahsettiğim detaylardan seni en çok etkileyen hangisiydi? Hangi detayda gerçekten yaşamın anlam arayışı içerisinde kaybolduğunu hissettin ve dedin ki evet, aynı kayıtsızlığı veya aynı derinliği bazen ben de hissediyorum. Çünkü bence Guillermo del Toro bunu sıklıkla izleyicisine sordurttu. Veya filmde beğenmediğim bir şey varsa bu bana çok ilginç gelebilir. Yorumlara yazarsan sevinirim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutma ama en önemlisi kendine iyi bakma cesaretini asla kaybetme. Görüşmek üzere.